Darren, céin fá gapan to ggóil sé tábhachtach amach na Ainmneacha ann an Gaeilge? Like capan a lá daoine haar lear go bhfuil mid sort cosú leis an Samhna, you know? Go bhfuil an culture chéine goin go nach bhfuil mór an rudí difriúil an ó heit muidena agus an Samhna ach go bháin go anna mid piontaí Guinness agus le héad. Tá sé féin tá sinú fásach agus slí mhór tuigem an fá gapan na daoine haar lear an méid sin. Maar like nuair tain tú tríd an téir fad an cuid is mód in a gundathe níl mór an gweige le feáil las mu de cóhrí boithre, you know what I mean? Agus thorin se féin be sé ítach ó héh torasárachta de agus foin muín na níine an éan mar culture larger gwyn ó héh an gweige, like tá an cuman Cluain Gaeilge réisiúnta war generalte tá ceoltas ceol toiríéireann réisiúnta war go háirthe an Deusa níl muid feáil an méid forbert ó héim na gweige a bóile me eáil. Like ní méid stócrocht son gach forbert chónaithe nniu in éan a bheith anha a scuige. Like orinthe go háirths ó héh star bé an Baile nó dá cheangach níos a riún